Mandorah tempat tinggal. Baik, bisa dikatakan Baron bekerja sebagai seorang keamanan di rumahnya Ceng Ayu. Menjadi seorang keamanan bisa dibilang enteng-enteng berat. Enteng pas terima gaji, berat pas terima tamu. Baik, sebelum tengok pekerjaannya, ingatan Baron, gerakin tangan, gerakin kaki, apa mestinya? Baik, ingatan Baron, tengok pekerjaannya. Yang nongol Bapak Longseng. Kayak. Tahu apa? Iya, Bang Tanah. Kayak. Gue bukan keluar tanah lagi ya. Gue bukan sayuran, beli sayuran. Kayak. Itu anak-anak rame. Rame lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue biar orang Cina, tapi gue masih Islam loh. Hah? Lu dari mana, Cek? Gue dari Kencing Langaleng, ah. Halo jorok. Ayah, gue bukan nyolok ah. Nah, tadi lu ngomong kencing di kaleng. Ayah, gue dari Cekaleng. Oh, Cekaleng. Ayah, nih, Ali dalam rangka apa ya? Hah? Oh, kemerdekaan. Kayak, oh, gue baru-baru jalan datang, gue salam, salam apa ya? Gue, gue, ya. Kali ini gue mau beli tanah. Gue mau ke Bapak Haji ya. Tidur. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tidur. Kali ini gue, lu tolong ikut gue. Oh, jadi maksud Cek Ayong nyuruh saya buat ngawal Cek Ayong di tanah di daerah kampung seberang. Ah, betul. Oh, gue miliki kalang mau beli tanah. Lu tolong. Bilang nih gue. Hah? Masalah itu Cek Air nggak usah perlu diragukan, masalah keamanan itu udah menjadi jaminan saya. Ibarat jarum jatuh di pasir, sampai kapan tetap saya bakal cari buat Cek Air. Lu aku dah. Kalau lu benar-benar ya, lu gue tambah gaji lu. Hah? Dari dulu ngomong ditambah-tambah, sampai sekarang juga nggak naik-naik. Ah, ya lu jangan gitu ah. Palu malu ibu. Belum juga berantem kalau udah diinjau. Jadi bagaimana, Cek? Kapan hari kita berangkat untuk mencari jual tanah? Ah, sekarang gini ya. Coba lu, gue punya barang. Oh, jadi maksud Cek Ayo ngambil barang-barang dan uang Cek Ayo ngambil di dalam. Lu ambil Baik, barang kalau gue. begitu Cek Ayo ambil duluan, Gue, saya ambil kembali. Ya. Jadi saya ambilkan uang banyak untuk membeli tanah di kampung seberang. Gue punya barang. Lu jangan Barang. Balang. Masalah keamanan Cek Ayo dan masalah ini uang bakal saya kawal sampai kapan juga. Sekarang gini ya, lu bawa, lu tolong ikut gue. Ini hari kita kawal Cek Ayo. Ah, Kapan hari? sekarang ya. Ini hari berangkat. Ya. Gak usah lama-lama, kita berangkat ke kampung seberang. Oh. Cek Ayo, yang namanya setiap dulu. Ayo. Satu. Ha ha ha. Oh jengkol. Siapa saudara di depan? Oke, ditanya siapa saudara di depan. Dan lu tahu ini kawasan gua? Oh jadi ini yang saya lewati kawasan punya abang. Tuh, Maksud dan tujuan abang ngalangin saya sama ikut saya apa? lu lihat tuh di belakang lu ada pimpinan gue. Bang, lu kasih tahu, Bang. Japrak. Iya, ada yang nyang. Oh iya, alhamdulillah. Buat beli bebas. Japrak. Iya. Dikasih apa? Dikasih 50.000. Dikasih 50.000. Iya. Ini bukan 50.000. Itu berapa? 200. Tolol. Lu yang tolol. Ini berapa? 50. Ini berapa? 50. Jadi 100. Nih uang japrak saya tambahin lagi. Wah, tambahin lagi. Oh. Tuh, berapa jadinya? namanya siapa namanya? Yang mana? Itu tadi yang ngasih duit. Lu pakai nanya matiin gue. Po namanya siapa, Po? Po Ija. Po Ija. Ya. Po, ada perawat apa kagak di rumah? Alhamdulillah nih. Kalau ada kali aja gue jadi mantunya. Hei, kalau dikasih duit tuh kudu doain Doain. biar masuk surga, Ya. panjang umurnya. Kalau yang nggak ngasih biar kecebur sumur. Jadi lupain orang. Itu bagi. Hei, saudara. Saya mau tanya, saudara dari mana mau kemana? Saya dari mana mau kemana, saudara nggak perlu tahu itu urusan saya pribadi. Oh, jelas kudu gua tahu. Ini wilayah-wilayah gua. Walaupun ini wilayah abang, bukan jadi hak pribadi abang mau tahu hal apa yang perlu saya kerjakan. Eh, gua mau tanya siapa tuh orang? Abang nggak perlu tahu dia siapa. Yang udah pastinya saya keamanannya Cek Ayo. Oh, jadi lu seorang keamanan? Keamanan centengnya Cek Ayo. Eh, asal lu tahu, seorang keamanan matinya nyender lu tahu. Dan biar kata matinya nyender sampai kapan pun juga. Gue terusin. Oh, jadi lu bersikeras. Gue bersikeras. Ini Ini hari- masak nasi udah jadi bubur. Ya. Udah pastinya gue sama kagak bakal mundur. Oh, lu gak bakal mundur. Hei kawan, Kawan. lu sebagai apa? Tadi udah gue jelasin ke teman. Sebagai keamanan. Sebagai keamanan dan Lu centengnya Cek Ayo. ngerasa makan gaji dari dia. Tentunya dia menggaji gua. Kawan, majuan dikit. Mendingan lu tungguin di pengkolan. Maksud abang, Maksud gua, nih lu punya junjungan. Gua bakal keluar belanjanya. Ntar kalau udah hasil, lu gua bagi dua. Mendingan lu pergi jauh-jauh dari sini. Lu tahu? mohon maaf. Masalah bagian sih berdua sama abang saya nggak bisa mengikuti tawaran abang. Karena saya lebih baik mengikuti Cek Ayo dengan gaji yang kecil tapi menghasilkan dengan cara yang halal. Wah, bader dia dibilangin. Eh kawan, berarti lu kagak mau ngeliat yang namanya matahari besok pagi. Lah, kalau memang takdirnya begitu ya bagaimana lagi? Sampai kapan juga tetap saya bakal bela juragan saya. Wah, gede kepala ini bocah. Buset, palanya gede dong. Kawan. Hei, sekali lagi gua bilangin sama lu, mendingan lu pergi. Jangankan pergi, gua mundur selangkah juga gak bakal gua. Kagak bakal lu tinggalin ini tempat. Kagak bakal gua tinggalin ini tempat. Hei, Lo kalau ngerampok nggak tanggung-tanggung, lo tau? Ayo, lu cari, lu turun. Lu ambil apa lu? Cepat. Ayo. Gua minta bantuan lah. Gua bilang sama lu, gua bilang. Ayo, cepat. Gua kalau ngerampok nggak tanggung-tanggung, lu tahu? Kalau dari tadi lu kagak dari kagak kuat, kagak begini. Ayo. Salah. Ayo, sama sur. Lu mau gua bunuh lagi? Gua kalau ngerampok lu tahu? Sendiri dia berempat. Bayar. Lu gue bayar mahal. Lu sekarang kalah. Tolol. Gaji juga belum naik, pala bocor. Bayar. Gue puyeng ah. Gue punya barang semua lu gua ambil. Nah, sekarang gue punya apa? Gue nggak bisa gaji lu ah. Hah? Kalau emang saya kalau nggak bisa gaji saya, lebih baik saya pergi dari sini. Ayo, sekarang ayo, udah. Gue belum ada pijat. Gua sendirian, Bang. Ini lu lihat gue mau kemana? Mau kemana lu? Mau makan. Sablay lu. Ini tasnya pakai di samping nih. Lu lihat isinya. Hah? Oh, gitu ya. Bagi hasil. Ah, buset. Ntar dulu. Itu nyawer ke sini. Cek, sini ada. Lu bertugas nih. Dengerin dulu. Ini hasil jangan lu bagiin dulu. Lu inget gak? Kita punya pimpinan dulu. Ingat kagak lu? Oh, pimpinan kita. Pimpinan kita yang lama, yang dulu. Yang keluar dari bui. Itu dia, Bang Mail. Oh, Bang Mail. Lu tahu kan? Maksud gua begini. Gimana? Biar kerja kita lebih gampang lagi dan banyak namanya tenaga, kita butuh tenaga dia. Bagaimana? Bisa dikatakan kita ibarat ayam kehilangan biang. Lah itu dia. Maksudnya begitu. Kehilangan biang kita. Jadi biar bagaimana kita kudu parahin Bang Mail. Bang Mail. Buat gabung lagi pimpin yang namanya dulu dia bentuk persatuan. Betul. Maksud gua kayak gitu. Gua tahu tempat Bang Mail di mana tempat berada. Kapan waktu, Bang? Ntar dulu. Lu tahu kan pasar Kebayoran yang biasa dia mangkal situ? Kita temuin dia. Kalau dia kagak mau, kita paksa. Kita paksa. Kita paksa. Kalau dipaksa dia masih nggak mau. Matiin biar tempatnya dia kita kuasai. Baik kita kuasai. Bagaimana? Ini hari kita berangkat ke tempat dia. Berangkat. Satu pikiran dua pendapat. Baik ini hari mantan buat keluarga buat kir dia pendapatnya.